Уулаах балык быстыбат, ойуурдаах куобах охтубат, дьонноох киһи тутайбат. Элбэх оҕолоох, ыччаттаах саха ыала баар буолан, үс саха үөскээбитэ, тэнийбитэ, сайдыбыта. Биир оннук халыҥ аймах Нам улууһун Байанайдаах, Алгыстаах дойдутуттан Түбэттэн силистээх мутуктаах. Биһиги журналистар үлэбит биир үтүө өрүтэ баар. Саныыр санааҕын уларытар, толкуйгун саҥаттан саҥардар, интэриэһинэй дьону көрсөн, бу сирдээҕи олох күннээҕитинэн кэрэхсэбиллээх буоларын өйдүүгүн. Тулаҕар кэрэни булан көрөҕүн, дьол диэн сэмэй, хаһытаабат, уруйай-хала суох ис киирбэх буолар эбит дии саныыгын. Бүгүҥҥү эфирбит геройун Улуу Кыайыы 70 сылыгар анаан «Кыайыы оҕолоро» диэн биэриини уста сылдьан көрсүбүппүт. Харитина Николаевна Дьяконова олоҕун толкуйа, уобараһа саха дьахтарын биир хатыламмат мэтириэтэ буоларын туоһулаары, эһиэхэ кэпсээри, кинини өссө төгүл сайылыгар Түбэҕэ тахсан устарга соруммуппут. Кини тоҕус оҕолоох, 30 сиэннээх, 63 хос сиэннээх, икки хос-хос сиэннээх, барыта 104 ыччаттаах дьоллоох саха далбара. Харитина Николаевна төрөөбүт дойдутугар Өлүөхүмэ улууһун Киндигир нэһилиэгэр сэриигэ барбыт 53 киһиттэн икки эрэ киһи эргиллибитэ. Ол иһин кини төрөөбүт Өлүөхүмэтин оччотооҕу кытылын санньыара, хоргус санаата, дьонун хараҕын уута оҕо сааһын биир бигэ өйдөбүлүн хаалларбыта. Биһигини манна Дьяконовтар халыҥ аймах үөрэ-көтө көрүстүлэр. Харитина Николаевна кэргэнинээн Дыгын Николаевичтыын нэһилиэк биир саамай биллэр-көстөр ыала этилэр. Кинилэр биэһин биир сыл бииргэ олорон, тоҕус оҕону улаатыннаран, үөрэттэрэн, ыал оҥортоон, кинилэр оҕолорун, сиэннэрин көрсүбүттэрэ. Нэһилиэк биир саамай туруу үлэһит дьоно. Харитина Николаевна үйэтин тухары олохтоох маҕаһыыҥҥа үлэлээбит кооперация эргиэн бэтэрээнэ, Дыгын Николаевич бастыҥ тутааччы, биригэдьиир, салайааччы, айылҕа харыстабылын утумнаах үлэһитэ егерь этэ. Кини 2003 сылга дылы хара өлүөр диэри үлэлии-хамныы сылдьыбыта. Дыгын диэн сахаҕа суолталаах дорҕоонноох аат. Дьяконовтар дьылҕаларыгар кинилэр аҕаларын аата өрүү даҕаны иннин диэки сирдиир, үрдүккэ угуйар сулус кэриэтэ. Кини суох буолбута төһө да быданнаатар, билигин даҕаны сиэннэрин, ыччаттарын араҥаччылыы сылдьар курдук. Дьиэ кэргэн иһигэр уос номоҕо тэринэн былыр Дыгын Николаевич дьонугар оҕо турбат, оҕолоро төрүү-төрүү өлөн иһэр эбит. Аҕата Ньукулай куоракка киирэн оччотооҕу 1930 сыллар тутаах объегын республикатааҕы балыыһа тутуутугар үлэлии сырыттаҕына, биир быраас киһиэхэ кыһалҕатын кэпсээбитигэр, кини оҕоҕо туох эрэ ураты күүстээх ааты, холобура былыргы сахалар дарханнара Дыгын аатын биэр диэн сүбэлээбит. Онуоха сөпсөһөн, Дьяконовтар 1932 сыллаахха төрөөбүт күүтүүлээх уол оҕолоругар Дыгын аатын биэрбиттэрэ кэскиллээх буолбут. Дыгын Николаевич көрсүбүт, алтыспыт эрэ киһитин барытын умсугутар, ытыктатар ис туруктаах, дьиҥ үлэһит, сахалыы ис киирбэх үтүө киһи этэ диэн ахталлар. Саха телевидениетыгар биир биллэрдик көстөн ааспыт, араас фестивалларга кыайбыт «Атыыр муҥха» диэн 2001 сыллаахха журналист Анатолий Гоголев устубут киинэтигэр Дыгын Николаевич биир дойдулаахтарын, аймахтарын кытта сүрүн герой буолбута. Кини онно хаалларбыт уобараһа билигин да болҕомтону тардар, күүстээх ылыннарыылаах. Бу хамаандалар истиҥэрэ! Дьэ бу улахан мухаат уохтуугут хатта. Тардааччылар! Маннык оһуох-оһу тардыахтааххыт. Ону хастай боллон бараҕат? Үстэй боллон бараллар, хатта. Үчүгэй буоллаҕымыттан иккиэн тэбис тэҥэ тардахтаах. Уонна иккиэн тэбис тэҥэ муккаатын аҕала тохтотуохтааххыт. Ол курдук айаннаан. Холобурун бииргэ үс үс ойбонунан если куотан хааллаҕына ийэҕэ бурдук бурдук кэлэн баран ийэҕэ маннык туора сылдьар буолуо. Оччоҕо балыга киирбэт. Ина ола обычно отто оттото олоҕубут аһаҕас ыйыахтаах. Ол иһин тэҥҥэ айанныыр бэрээдэк наада. Өйдөөтүгүт да? Ити дьоннор иһиттигит да? Сөп, чэ. Дьэ быйыл балыга тупсан, ол дьэ үөнэ-көйүүрэ аччаан, аматыйбыт курдук көрөбүт. Бэйэ маннаттан бултуу сылдьар дьоннор барытын туохтуубут, бэрэбиэркэлиибит, сыаналыыбыт. Быйыл хайдах эбитий диэн. Онон күөл балыга быйыл үчүгэй оҕус. Саамай бөдөҥө төһө буолар этэй биһиги? Аамай бөдөҥө балтараа киилэ буолар этэ. Аамай улахан. Уонна средний мототунан чэ киилэ. Киилэлээх хаба буолар. Онтон аллара. Ол лэһигирэс. Лэһигирэс. Бу сарсыарда маннык балык сиэн ыалдьы киирдэххинэ күнү билбэккэ сылдьаҕын, аччыктаабаккын. Онон дьэ бу балыгын онон суолталаах. Харитина Николаевна түби үрдээҕин дьон убаастыыр ытык дьааспыт буолар. Кини оттон хомойуох иһин билигин суолгунама кэргэннээх этэ. Дыгын Николаевич Дьяконов сиэн манна оттон тутуу бөҕөтүн ыппыт, үлэ бөҕөтүн үлэлээбит биир оттон ытык киһибит буолар этэ. Кинилэртэн үрдээх элбэх оҕону төрөтөн, билигин оттон эппиккэ дылы биһи нэһилиэкпитигэр биллэр суолу хааларбыт дьоннор буоллар, ыаллар буоллар. Ол курдук олору билигин оҕолоро бары үлэһит, үөрэхтээх дьоннор, онтон олох уларыйыылар тэҥҥэ уларыйсан, бэйэлэрин идеяларын бу киллэрэн, үрдээхтик үчүгэйдик үттэн үлэлээх дьылар диэн билэтиэхпин баҕарабын. Онон Харитина Николаевнаттан манна киллэрсибит кылаатыттан улахан диэн этиэххэ наада. Билигин да оттон сүбэлии-амалыы миэхэ хороор дуола телефонун хороор мөҕөр диэн этиэххэ наада. Тойтон кырдьаҕас диэн пикелы биһи сахалар өйдөбүлбүтүнэн хааһахха угаһа дьэнэрин сүбэлэтэр диэбин мээнэ эппэттэр. Онон мин инник аҕам хаастаах дьоннор этэллэрин тон наар үһүбэлэрин үчүгэйдик ылынабын. Харитина Николаевна иккис уола Гек Дыгынович Дьяконов билигин аҕатын солбуйар түбэ тутаах киһитэ, булду, балыктааһыны тэрийэр, дьону түмэр ураты дьоҕурдаах киһи. Оттон ийэбит дьахай бэйэтэ требовательнай. Аҕабытын кытта туспа туспа эмиэ сыһыаннаахтар. Бэйэлэрэ өйдөһөллөрүнэн кэпсэтэллэр этэ. Биһи кыырса сылдьалларын оннук маннык дьэ эн оннукун эн манныккын диэн биирдэ кэпсэппиттэр ол өйдөөбөппүн. Ону оттон биһи үчүгэй семья иитиллибиппит. Дьонун олоххо сыһыана кини аатыттан да көстөр. Оччотооҕу оҕо кумира Аркадий Гайдар литературнай геройун Гек аатын биэрбиттэрэ саҥаҕа, сайдыыга тардыһыы, олох хаамытыгар интириэс бу барыта Гек Дыгынович инники олоҕун аатынан түстээбит, алҕаабыт курдуктар. Оҕолорго барыларыгар даҕаны аҕаларын сабыдыала сүрдээх күүстээх этэ. Кини биһигини киһи оҥортоотоҕой. Дьиҥинэн бэйэтэ элэхэй күүстээх үлэһит киһи этэ. Күнүгүнэн даҕаны, дьиҥнээх кыаҕынан даҕаны таһыччы бу дэриэбинэттэн бэйэтэ эмиэ биригэдьиирдээн өр кэмҥэ биригэдьиирдиир кэмигэр оттон манна Верховный Совет депутата диэн үлэ уордьанын наҕараадаламмыт үлэһиттэргэ тиийэ таһартаабыта. Туох да сүһүү итиитин муҥутуурдук ити улахан хотоннору барытын басыга хотоннору кинилэр туппуттара. Аҕам оттон ити иһи ыйдыбыт дьиэҕэ таан бастакы улахан дьиэни манна бээтэ эмиэ олох эдэр эрдэҕинэ туппут дьиэтэ. Ити ааннары улахан ааннарын олох ханан да хайаҕаһа суох гына ыпсаран оҥорорун мин өйдүүбүн ээ кыра сылдьан. Аны сурууһун тыаһа бу үчүгэйин минньигэһин. Олох баанчы курдук эриллэн таххар устуур устууга таххарын олох күн бүгүҥҥээби харахпар көстөр. Улахан уол Егор Егорович Харитина Николаевнаны удьуордаан эмиэ элбэх ыччаттаах, түөрт оҕолоох, 23 сиэннээх. Балачча эдэр эрээри хайыы-үйэ икки төгүллээх хос эһээ. Кинофикация уонна энергетика салаатыгар үлэлээбит нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Ти папабынаан то кини мин бастакы кэргэнтэн оҕо буоллаҕым дии. Ол да буоллар мин били маачаха аҕабын төрөппүт аҕабыттан итэҕэс олох Кини улаатыннарда. Олус үчүгэй киһи этэ. Кинилэр куруук сиргэ мин маамабынаан бииргэ сылдьаллар этэ. Бу оҕолор кыра эрдэхтэринэ олох маамабыт тэбис-тэҥҥэ балыктаһан, сир астаһан, ол паапабыт иэгэрдиир илдэҕин тэбис-тэҥҥэ иэгэрдэһэн онно бириэмэлээх бириэмэтигэр конечно өрөбүлүгэр. Харитина Николаевна аччыгый уолаттара эмиэ убайдарын курдук нэһилиэктэриттэн тэйбэккэ, дойдуларыгар олохсуйан олороллор. Иккиэн үстүү оҕолоохтор, ийэлэригэр элбэхтии хос сиэни бэлэхтээтилэр. Биһиэхэ оттон туох Аллаха спокойно киһи хаһан да кыыһырбытын иһин олох олох өйдөөбөппүн. Наар үлэ да үлэ. Хасыарда да хара киһиэҥ үлэлииллэр быһылаата биолог кыра эрдэхпитинэ. Онтон кэнники бу Үрүҥ Күөл заказнигар егердээбитэ. Уонтан тахха сыл. Онтон пенсияҕа онтон пенсия барбыта кини. Биһи аҕабыт олох ынырык уонна үлэһит киһи этэ. Бу бу дэриэбинэ бастаан тэриллиитигэр дэриэбинэ аҥарын барытын кини биригэдьиирдээн кини халайан ол онон туттаран бу дэриэбинэ үөскээн бу нэһилиэк олохтоохторо кырдьаҕастарнаан ону аһаныыллар оннук. Ону биһитинэттэн наар маннык үлэҕэ уһуйан биһиги буоттан сопхуос ыһыллыаҕыттан даҕаны иһин биир тохтообоккобут курдук дьоҥҥо көмөлөһөн наар кини наар тутуунан били бастаан дьарыктаммыт буолан биһитини тутууга уһуйбута. Аҕалара хаалларбыт үөрэҕин эһээ буолан олорор түспэтийбит саастарыгар сылдьар эр дьон билигин да тутуһаллар, сүрэхтэригэр илдьэ сылдьаллар. Та үөрэтэр ыйан кини бэйэтэ илдьэ сылдьан көрдөрөр. Маннык эбэһээ маннык хамаандалаан дьон оннук гынын маннык гынын диэн биһини хаһан да такайбат этэ. Мен холобур алта хаас борокка киирбитим. Ону киирэрбэр хатыыр бу маннык илиинэн охсор хотуур кыра хотуур оҥорон биэрбит. Ону киирбиппит кини дивневод буолла эмиэ чолурга. Ону киирэн баран маннык отуутун таһын ылбыта да охсон барбыта миэхэ хатыыры туттаран испитэ ыһыгылаан биэрбитэ уонна маннык дайбаата диэбэтэ барбыта да охсон барбыта мин кэнниттэн охсон барбытым эмиэ ол оннук те аҕабын постоянно олох бэйэтэ илдьэ сылдьар булка үөрэтэр балыктааһыҥҥа хайдах туттарга-хаптарга дьону кытта кэпсэтэргэ онон онон үөрэнэр буолла Хаһан да кыыһыран ол бардьыгынаан биһигини кэтэххэ хаайа-хаайа олоххо үөрэппитин өйдөөбөппүн. Аҕабыт биһигини наар бултуурга-алтыырга үөрэтэр этэ. Только мээнэ ыл да барытын өлөрө-өһөрө ылыһа дьыбат буолун диэн наар ону үөрэтэр этэ. Холобура кыра да булт буолдун куска игин холобура оннук баар баар эрэ дии буолнай өлөрөр игин олох сөбүлээбэт этэ кини балыкка эмиэ балыкка игин барытыгар кини үөрэппитэ инньэ гынан илимин игин барыта бэйэтэ баайар этэ инньэ гынан мин аҕабыттан үөрэнэммин бу илимнэрбин игин барытын бэйэм баайабын оҥоробун. Булт туһугар эттэххэ, аҕабын кытта бултаһа постоянно. Урут. Онно ол бастаан үөрэтэригэр, андаатарга үөрэтэригэр көрдөрбүтэ. Курдук тууну курдук угаҕын игиннэн көрдөрбүтэ. Ону туран миэхэ киирбэт, киирбэт, киирбэт. Нэдиэлэни уһуктум ийэ киирбэт, аҕабар буоллар, аҕам буоллар дьэ биирдии игин хаам элбэх түөртүүнү игин ыла турар. Биирдии туутта. Онтон туран дьэ биирдэ миэхэ киирбитигэр аҕам этэр Дьэ биллин да үөрэннин да сразу барытын ылбаккын бэтэриинэн уһуннук туохтааҥҥын ылаҕын диэн инник наар үөрэтэр этэ. Не страшны мне горе и печали, И пути дороги без конца. Если мы друг друга повстречали И друг другу отдали сердца, Как люблю тебя, сама не знаю. Бүгүн Николаевична хада бисибикини, усан хада ыал буолбуккутуй. Биһи кинини бисиппит диэн туох. Кини маны холкуоска, холкуос болоччуларга холкуоска үлэлиир этэ. Ол үлэлиир диэн миин миин кытта миигит уосайынан кинигени наһаа аҕа чолорго. Аны кини кинигэбит суох. Библиотека була аҕыйах баайы кинигэ, ону ыланнар бары ааҕан-ааҕан диэн. Аны бэйэбититтэн манна кинигэ уларсабыт. Холобур кини миигиттэн кинигэ уларсан барар. Ол кинигэтин оту мин ааҕан бүттэҕинэ ылабыт. Ону аны уола кини хантан эрэ кинигэ ылар, ол ылан миэхэ аҕалан биэрэр, миэхэ ордук илдьис буппут. Онтон биирдэ маҕаһыыҥҥа баран иһэн көрсөн баран эттэ. Эн кини кинигэҕин көрөҕүн дуо диэтэ. Оту мин аахпыт кинигэм буолла, тугу көрүөхпүнүй? Ахан көрөөр эрэ игин диир. Онтон туран биирдэ уласыбыт кинигэбин аҕалан бараммын, ээ маҥнай уласыбыт кинигэбин ылбытым, биэрбитэ кинигэҕин ааҕан бүтэрим ыл диэн. Мин ону маннык туттар идэлээхпин. Кинигэбин маннык тутан бурдук халыбырата барабын. Айанныыбын, били кинигэбин хамсата-хамсата барабын. Онно буоллаана хурук укпут эбит, ол хурук түһэн хаалбыт. Ону дьоннор булан ылбыттар. Дьоннор булан ылан усе дьэ хата кинилэр эрдэ билбиттэр. Мин мин иннибинэ онтон онтон иккис онтон иккис иккис кинигэ дьэ өйдөөтүм били эппитигэр өйдөөн бараммын дьэ этэбин. Бээ бу кинигэтин көрүөм ээ диэн кыратый уонча хаамыы баран баран кинигэ арыйан иһигэр сурук бар. Маны бып-быыкаайы кумааҕы да көстүбэтэ буолуо бып-быыкаайы кумааҕыга Ону хурук хуруйбут. Чэ оннук билсибиппит. Дьэ хурук хуруйда хуруй хуруйда хуруй хуруйда хуруй оччолоон маннык утары туран кэпсэппэххин олох наа суругунан олох маннык буолбута хурукпут. Ты слышишь песню сердца моего, Люблю тебя, люблю лишь одного. Андуйсайбыт генерал диэн ааттыбыт сорохтор. Генерал инни диэбит үһү. Да сиэттэр бараҥҥыт ону оҥорохсун, маны оҥорохсун хортуоска буордан эрэ кэлдэгин барытын субуотунньугунан сразу бүтэрэн кэбиһэбит. Уонна ити дьиэтигэр-уотугар кэллэҕинэ көмөлөһөбүт. Ити бэҕэһээ бэҕэт көрдүбүт сир аһыгар олох сылдьар тэбис тэҥҥэ. Сир аһа буһар кийииттэр сылайан аҕай кэлэллэр. Хасын барбаппыт дии. Баалыска хасыа да ханна барабытый диэн. Онно сылайар диэни билбэт. Ону доруобай эрэ буоллун, оттон кырдьыар дылы биһиэхэ саамай сиэннэрбит, бэйэбит даҕаны олохпутугар сүбэ-ама биэрэн бөҕө буоллаҕа. Уонна ити сааһын тухары үлэлээбит киһи инньэ гынан үлэлээбэккэ кыайан олорбот. Ити күнү быһа плита аттыгар турар ас астыыстыы. Кэлэн кэлэн аһаабаккыт дии мөҕөр иҥин. Антах куоракка кыстыы киирэр, онно да киирэн син биир устудьуоттарга иҥин. Столовой. Күнү быһа син биир ас астыыр. Училищеҕа үөрэнэ сылдьан Кэнники даҕаны бу дьиэбиттэн тэйэн баран эргиллэн кэлэрбэр маамам постоянно сып-сылаас өтүүктээх бырастыыната туга подеяльнига уонна ыттык хаата. Онно били дьиэбит тымныы буоллаҕай. Маһын оттуллар диэн. Онно дьылыскын аалан баран онтон астынарым туох да суох этэ. Ону ала ийэбэр оннук махтанар этим. Кыра кыра дэрдэхпинэ. Олег Дыгынович билигин холобур ити оҕолоргун, сиэннэргин улаатыннараргар ийэн эмиэ өнүлээх пыллаан сырытта. Эбэһэ пыллаай. Бардын дьаһайа этэ үөрэтэ сылдьар. Ийэтон ийэбит эттэ даҕаны сокуон. Ону толорботоххуна табыллыбат. Онуттан ийэбит билигин сааһа ыраатта, конечно. Ол иһин олох мантахайын убаастыыбыт, харыстыыбыт. Дьэ, ийэбит ийэбит итиннэ баар. Хаамай главнай туох ол аҕабытын ийэбит аҕабытын дьаһайар. Бу ити эппитим курдук ити бу дьиэбитин туттуубутугар тохтуур аҕабыт биһиэхэ маастар буолар хөп. Ийэбит буоллар дэ командир, главнай. Олох ийэбит бүттэ, аҕабыт эттэ сразу барытан туоллухтаах. Харитина Николаевнаны биир дойдулаахтара үөлээннээхтэрэ холобур тирэх оҥостор киһибит дииллэр. Олус ытыктыыбыт, кини алдьархайдаах үлэһит, булчут, сир асчыт барытыттан күн бүгүнүгэр дылы сир астыыр, муха сылдьар. Кини кэргэнэ оттон Дыгын Николаевич эмиэ алдьархайдаах булчут. Мин манна оскуоланы бүтэрэн баран 18 сааспар дояркалыы кэлбиппэр 69 сыллаахха кини биригэдьиир этэ. Олох улахан баҕа мин санаабар наһаа улахан киһи хайдара киһи толло көрөр киһитэ гынан баран наһаа сымнаҕас, аргыый наллаан саҥарар уонна барыта маннык туох баайытык этэр этэ. Биһиттэн эдэр дьоннор киниттэн толлор этибит. Кини эппитин барытын хайда эрэ барытын толорон үчүгэй баатык үлэлээбиппит. Онон наһаа үлэһит дьоннор, оҕолоро да бары оннук үлэһиттэр. Тым билигин көрөргө курдук тэгэйгэ баппат сиэн, хос сиэн. Харитина Николаевнаҕа эмиэ кини курдук хаһан эрэ Өлүөхүмэттэн сүктэн кэлбит, өр сылларга кинини кытта бииргэ үлэлээбит, 60 сыл ыкса ыаллыы олорбут дьүөгэтэ, аймаҕа Лидия Федоровна Дьяконова сэһэргэһэ, кэпсэтэ сотору-сотору киирэр. Браво! Ханя, туох олоруннааххыный? Ээ, олоруу. Олорунан кэбис. Олоруу үчүгэй. Оҕолор үчүгэйдэ. Аа, үчүгэйдэ. Оччоттон таҕыстылар да. Оо. Ээ, та хоно сылдьаллар да. Тоһороор хонор хороор тахсар бүгүн бахайа бүтэ хайда бүтэ бол. Баат тахсы. Таҕыстаҕына қой пайкыл. Кэргэним эрдэ өлөн хаалбытыгар эһэтте оҕобун кытта соҕотоон хаалбытым. Онно буолла наар кинилэргэ өйөнөммүн кинилэртэн маннык чугас олоробут итиннэ. Почти рядом диэбит курдук. Уонна мин ханна эмэ бардахпына оҕолорбун балар көрө бу семьялар көрө истэ сылдьаллар буоллаа дии. Кинилэр бардахтарына мин эмиэ көрөбүн баар буоллахпына. Ол курдук олох маннык рядом биир семья курдук олорбуппут. Билигин да олоробут. Бу Николаевна постоянно маҕаһыыҥҥа сэбиэдиссэй, онно сэбиэдиссэй, рабочай иин диэн суох барытын бэйэтэ үлэлиир. Олох ынырык ыарахан кэмнэр эбит аны өйдөөтөххө. Бу маҕаһыын маһын бэйэтэ оһоҕун бэйэтэ оттор икки оһохтоох этэ. Уонна ити үлүгэр таһаҕаһы Улахан баай маҕаһыын, сарай тобус толору таһаҕас, таҥас-сап арааһынай туттар тэрил, бурдук, уотурба, куруппа, саахар диэбит курдук. Биир буоллаҕына ыскылаатыгар эмиэ били туохтар овоща овоща эҥин хаатыҥка иһин арааһынай таһаҕас барыта баар этэ. Туохтуур от гвоздей до до иголочки диэбит курдук. Кини уопсайынан муос киһи, былыргы муос киһи диэбит курдук эбит. Сэрии инниттэн сэрии саҕана үлэлээн. Сэрии ынырык үлэ. Мин ити маҕаһыыҥҥа үлэлиирин даҕаны сөҕөбүн эптиэ. Тыбыс тымныы маҕаһыын. Күнү быһа суоттуугун, аны ити ыарахан ыйааһын 5 киилэ, 7 киилэ, 5 киилэ, 10 киилэ диэбит курдук. Били эти ыйыыр, айрыыны ыйыыр буоллаҕа дии. Саахары ыйыыр. Ону би балык иҥин билигин биир киилэ дьоннор саахарылар үһүлэр да оччолорго. На всю семью олох толору сыарҕаннан кэлэн ылаллар буоллаҕа дии. Ол ону барытын иһирдьэ ааҕар, хаччытын расчеттуур, аны таһырдьа таһааран ыскылааттан эмиэ биэрэр. Холобур, бурдугу, саахары. Кытаанах үлэ буолла дии. Ынырык үлэһит. Просто мин ола бу муос киһи буолан бачча кэллэ. Кэлэн олордоҕо дии. Аны тоҕус оҕо. Бу оҕолору төрөтүөххэ наада дии. Биһиги хаптаастаан кэллибит. Эбиэттэн киэһэ өрүскэ бараммыт. Син кэлиэ киһи баар эбит. Наһаа барытын үргээн испэтилэрин. Биһиги сылдьарбытыгар сир аһа саҥа сиппит кэмэ этэ. Хаптаҕас саҕаланыытын Харитина Николаевна бу да сырыыга мүччү туппакка, дьонун дьаһайан арыыга таҕыстыбыт. Биһи оҕонньорбунаан маны сылдьаммыт хомуйабыт олох. Иккиэн көрдүүбүт. Мин олох хаалбаппын эмиэ. Ол быыһыгар үлэлиибит. Оҕонньорум сакаасника иэгэрдиир этэ. Ону дьэ киэһэ патруллуу барар. Ону бассаммын дьэ хомуйан кэлэн. Уонна маны бу дойдуну наһаа сөбүлээбитим. Сөбүлээбитим. Аан маны сөбүлээбитим диэн туох аан маннай Якутскайтан кэлбитим бу туохха Намҥа. Ону буолан айылҕатын наһаа сөбүлээтим. Туох да үчүгэй дойдулара баалларый бу диэммин дьэ наһаа сөбүлээн кэбиспитим. Онтон дьэ бу олохсуйан олордоҕум дии. Отоҥо маҕатын ойууттан булбаккын, хаһыытыыр. Кэлээ манна. Тиийбитин дьэ отон боҕото кытара сытар буола көрбүтүн маҕыт мэлис гынаҕын. Аты сиргэ баран уже отон булан онно ыҥырар. Кэнники кэлэригэр биэдэрэтэ үлэ туолбут буолар. Ону сүрдээх сир аһыгар дьэ туохтаах итиргэ ойуурга сылдьыбатахпына дьиэҕэ олороммун ыалдьабын диир кини наоборот. Сорохтор буола айка сир астыы барар кыах суох диэччилэр дии. Оны айка диири сөбүлээбэт биир туга. Да айка диэмэн олох. Туоххут куһаҕан тыла ити. Мөҕүтэлиир биһигини. Түбэ ийэ айылҕалаах, баай-талым кыыллаах-сүөллээх, ыраас тыыннаах дойду. Манна хорсун, хоһуун дьон олорор. Харитина Николаевна биирдэ тыатааҕыны уун-утары көрсөн туруулаһан турардаах. Уһуннук туох ходуһа кытыытынан маннык баран иһэбит. Ото маһа наһаа үчүгэй баҕайы олох. Ойуурга киирэбит, онон таххабыт, ойуурга киирэбит, таххабыт. Хотойу тиийэр инибит дии барар. Ото кыыһым эттэ. Эбээ дии, тугуй дии. Оо, тайах кырдьар диэтэ. Ханна баар диибин, көрө сатыыбын, көрө сатыыбын. Арай көстүбэт. Ханна эрэ чаһырыттан о тайах ханна барыы элбэх буоллаҕа диэтим. Уонна ити туох куруһа кытыынан баран истим. Ото кыыһым эттэ. Эбээ, эһээ, Биһиги күһүүрэн иһэр ээ дьэ дии. Ханна баарый диэтим. Көрбүтүм дьон дьэ иһэр эбит ээ биһи диэки. Олох маннык түөрт атах туойар эбит буурдук. Буурдук ойор эбит. Бэрээм уһун кэннэ биһи мола таххан иһэммит утара бараммыт туруна эбистим мин. Те сиэтааны иһиэтин дьэ манна өлөрөр үппүн диэммин эрэ санаатым. Уну туу да кыйа санаабатым. Онтон тура түстэ. Эн курдук турар маннык. Олох чугас-чугаспыт. Мин буолан маннык биэдэрэлээхпин. Утук туран эрэбин де биэдэрэминэ. Биэдэрэбин эргит-тэргит маннык. Хаһыытыыбын, ыһыытыыбын, хаһыытыыбын, ыһыытыыбын дьэ кэнэн үрдүбэр түс эрэ биирдэ биирдэ иккитэ хаатар муннугар охсон хаалыам дии-диибин хаһыы-ыһыы бөҕө. Били эһэм эмиэ хаһыыта да хаһыыта, ыһыыта да ыһыыта буолар, үрдүгүнүү тииһэ диибин диэн олоху турара дьаһан. Маннык биирдэ ойдо даҕаны мин иннибэр эр миэхэ түһэн. Чэ биир миигин сиир дьаһан хана өлгө кэлбит аам манна. Чугурдук ати айдаахсыы баа буоллубут. Тайаха олох ыһыы-хаһыы бөҕө арай. Хос-хос ыһыы-хаһыы иһиллэр. Биһи айдааммыт, иһэм айдааным, мин айдааным. Онтон чоогутук наһаа өр айдаастыбыт олох. Хаһыы-ыһыы. Мин буоллаҕына олох туохтаах хааллым быһыылаах. Хайдах эрэ хаһыытыыбын, иҥинниибин, сылайбаппын, илиибин маннык гынабын, син биир илиим олох сылайбат. Бэйэтэ маннык бара турар курдук. Онтон иһэр дьэ Аллаах атаҕын баттаата даҕаны дьэ ойуур диэки баран хаалла. Һуу диэтим мин. Онтон били кыыһым буола маннык миигиннээх улахан кыыс, ити кыыстааҕа. Онтон тутан ылла. Ол илиибин маннык гына сылдьар. Ыыт да ыыт айыкка илиим сылайда ыыт да ыыт диибин. Кыыһым буол кыыһым бэйэтэ маннык эбит. Куттанан хаалбыт. Ханна сырыттыҥ эн диибин. Улахаҥарбат. Онто кыыспын өйдөөн көрбүтүм Һырыа кып-кыһыл, кып-кыһыл хап-хара буола аалбыт олох. Хайа, бу кыс саҥата баран хаалбыт дии. Оо, дьэ иэдээн дии диэммин дьэ кэбис. Дьоммут диэки барыахха уонна бу сыһыыны туораан бараммыт дьэ онно бараммыт сынньаныахпыт иҥин диибит. Ол баран иһэн дьэ биликкэннэ хайыһан көрөр иһэрэ буолуо диэн. Ону этэр этэбин мин олох хайыһыма кэннигин олох хайыһыма диибин. Кимин иһэр буоллаҕына ол туох хайыстаххына эми эбиһисэлиэҕэ иҥин диэмин кыыспын буойабын. Онно аарыма кыыл тоҕо баран хаалбытын Харитина Николаевна билиҥҥэ диэри өйдөөбөт. Саха түҥ былыргы итэҕэлинэн эһэ дьахтар аймаҕы кытта туох эрэ ситимнээх уруулуу диэн баар. Баҕар элбэх оҕолоох ийэ күүстээх санаатын билэн чугуйбута буолуо диэн сэрэйиэххэ эрэ сөп. Харитина Николаевна кыргыттара эмиэ ийэлэрин курдук толуу, үлэһит, кыайыгас, үөрэхтээх, тутаах дьон. Кинилэр алта уол быыһыгар үһүө буолан, эбээлэрин дьаһалларынан, дьонноро үлэлиир кэмнэригэр дьиэни-уоту тутан, убайдарын, бырааттарын бэйэ-бэйэлэрин көрсөн улааппыттара. Хайдах эрэ дьэ Дьоннорбут биһигини хаһан да мөхпөттөр этэ. Уонна биһиги буоллаҕына хайда эрэ бары оннук эйэлээх баайытык бэйэ-бэйэбитин көрсүһэн аны туран бары маннык ким тугу үлэлиирэ уже биллэр. Онтуккун олох маннык сыапачка курдук дьэ барыта баран иһэр. Ону элбэх оҕоттон үлэлии сылдьар төрөппүттэрдээх дьон Бары хайдах эрэ организованнай баайдык, бэрээдэктээх баайдык үлэлээн-хамнаан оннук улааттахпыт дии. Тус-туһунан сылдьыбаппыт ээ. Кэллибиттэн бары маннык түмсэбит, эбээбит түмсэр, куоракка кимэмит кэллэҕинэ бары түмсэ түһэммит. Көрсөбүт, өр көрсүбэтэхпитинэ бырааһынньык тэрийэ тэрийэбит, көрсөбүт. Орто кыыс Екатерина Дыгыновна ийэтин курдук элбэх оҕолоох, сиэннээх, эмиэ кинини удьуордаан, эргиэн эйгэтигэр үлэлээбитэ. Маамалаах оттон ынырык туох дьоннор буоллаҕа дии. Үлэһит, үлэлээх хамнаан, бачча элбэх оҕону иитэн таһааран кэллэхтэрийэбит да. Аха. Уонна Маама буолаана уолаттарын астынар главное. Хэп. Уолаттар диэн күүстээх дьон буоллахтар эбит да. Тугу барылы кыайар хотор дьон буоллахтар иди. Биһити өттө кыргыттар туохпут. Мин балтым Люба учуонай. Ленка эмиэ оннук эмиэ наар кинигэ оннук маннык ааҕалар мин боростуой киһибин. Үлэһит. Кыра кыыс Люба ийэтин утумуттан аймахтарын түмэр, тэрийэр дьоҕурун ылбыт. Аҕатын курдук холку, киэҥ көҕүстээх. Биһи папабыт наһаа даҕаны үлэһит киһи этэ. Уонна наар дьоҥҥо үчүгэйи оҥоро сатыыр этэ. Дьон баһаалыста биһиэхэ көмөлөс дьиэ тутарбытыгар диэтэ да биир кэпиэйкэтэ суох баран маастардаан, дьону түмэн барытын итирдик дьоҥҥо бу дэриэбинэ үксэ киниэхэ дьиэ туттарбыттара. Уонна ити уолаттарын игин онно тутууга уһуйан уолаттар эмиэ бары түмсэ түстүлэр даҕаны дьиэлэрин барытын бэйэлэрэ тутуннахтара дии. Онон бэйэ-бэйэбитин баччааҥҥа диэри көрсөбүт. Туох эмит проблема булар бары түмсэн, саба түһэн оҥоробут. Ону барытын итинниги барытын бу биһиги дьоммут биэрдэхтэрэ дии. Оннук ииттэхтэрэ дии биһитини. Олох кыра эрдэхпититтэн окко сылдьар этибит. Эһээбит ол папам, аҕам Дыгын Николаевич оҕолор сиэннэр кыра эрдэхтэринэ специально оҕолорун ити үлэннэн иитээри илии биригээдэтин, от биригээдэтин тэрийбитэ. Сайын ахсын быычыкайык оҕолору илдьэ уһун сайыны быһа оттуур этибит. Мин онно куораттан сайын тахсаммын көмөлөһөбүн, оҕолору барыларын түмэн онно киллэрэбит даже. Манна бу кыргыттар бары үлэлиилэр быыкайга оҕолорун биһигини кытта онно окко ыыталлар эти. Иккилии үс саастаах оҕолору. Онно дьэ повардыыр киһи ол оҕолору маннык түмэ сылдьан бурдук көрө-истэ сылдьар этэ. Оннук үлэлиир этибит. Дьиҥнээх ийэ кийииккэ сыһыанынан тургутууну ааһар диэн этэллэр. Дыгын Николаевич Харитина Николаевна кийииттэригэр тойон-хотун быһыытынан үтүө өйдөбүллээхтэр. Улахан кийиит Татьяна Харитина Николаевна биир сүрүн тирэҕэ көмөлөһөөччүтэ. Киниэхэ түөрт сиэни, 23 хос сиэни, икки хос-хос сиэни эппит, удьуору кэҥэппит, халыҥ аймаҕы өссө хаҥаппыт кийиит буолар. Коллектив буоллахпытчы бары бииргэ. Онуттан кини этэринэн, кини дьаһалынаан барытын оннук сылдьан үлэлээн, дьэ ол сир астааһын буоллун, туохха барытыгар үлэ буоллун, ханна ким кимиэхэ туох үлэ буолла даҕаны онно барытыгар оннук сылдьар этибит. Ол эһэбит баар эрдэҕинэ эмиэ кини массыына ыытан, кини ол саҕана массыына биһи эдэрдэр буоллахпытчы. Эһэбитин кытары эмиэ массыынаҕа олорсо сылдьаммыт ханна куорат буоллун, ханна оройуоҥҥа барар буоллун, наар кинини кытары кинилэри кытары тэҥҥэ айаннаһан аны онно-манна үлэбитинэн барар буоллахпытына оҕолорбутун кинилэр көрө хаалаллар, көрө эрдэхтэринэ. Кинилэр билигин ол үөрэппит холобурдарынан биһи билигин эмиэ сиэннэрбитин, оҕолорбутун оннук иитэ-үөрэтэ сатыыр буоллахпыт. Эһэтин аатын ылбыт Николай Дыгынович хомойуох иһин эрдэ олохтон туораабыт. Кини кэргэнэ, кийииттэрэ Мария Афанасьевна аҥардас хаалан, кэргэнин халыҥ аймаҕын өйөбүлүн, дьонун көмөтүн билбитэ. Үс оҕотун улаатыннарда, билигин да бааһынай хаһаайыстыбатын тутан олорор. Чээрэкэ бааһынай хаһаайыстыбалаахпын. Бүгүн бааһынай дьиэ иһигэр икки бааһынайдарбыт. Оҕобунан иккиэн тус-туһунан бааһынайдарбыт. Мариялаах Николай 32 сыл олорбуттара. Улууска биир бөдөҥ бааһынай хаһаайыстыбата этилэр. Кэргэним наһаа сүрэхтээх киһи буолан бу дьиэни тутта эспиппит. Аҕыс сыллаахха хаас туппуттары аҕатынаан Дыгын Николаевичтыын уонна күһүнүгэр алтынньыга киирбиппит. Онон буквально олох дьиэлэнэ аалбытым. Онтон ыла бу дьиэҕэ отуттан тахха олордубут, олоробут. Оттон папабыт хомойуох иһин түөрт сыл анараа этин бараахтаабыта ыалдьан, инньэ гынан оттон билигин оҕолорбун кытта олоробут. Асын үс оҕолоохпун, икки улахан кыыстаахпын. Уонна бу кырам Дыгын Николаевич диэн хаамый кырабыт оттон эһээтин аатын ылан эһээ оҕото эһээтин аатын ылан кинилэри то салҕатар киһи буолуохтаах. Дыгынан дьаха туох ааттааххын диэбит да сэдэх ааттааххын эһээн аатын бүтэбиккин Упсанын аатын хайда эрэ маннык хайдыр ханыгын да эбээһинэстиир кыра эрдэххиттэн холобура. Дьон дьон иҥнэрэ буолуо дибит. Дьон иҥнэн ааттан үөрэххэ да сырыттаахпына хайыыллар этэ. Дыгын диэн ааттаах киһи баар эбит туйун диэн курдук. Соһуйа истэллэр этэ. Онно а так туох хайыыр киһини эбээһинэстиир ол. Ону маннык аны атын киһиттэн үчүгэйдик гыныахтаах. Уһулуччу диэ. Уһулуччу үчүгэйдик гыныахтаах. Ол Аатым туох буолла? Хайыыр, хайатар. Эбэһэнистиир. Бэрээдэктиир. Бэрээдэктиир. Иккис көлүнэ Дьааканаптар, сиэннэр 63-тэр. Кинилэр ортолоругар араас идэлээх дьон баар. Илиилэригэр элбэх киһи дьоҕурдаах, тиис бырааһа, парикмахер, иистэнньэҥ, предприниматель, худуоһунньук, музыкант, реклама эйгэтин үлэһитэ, араас специалист барыта баар курдук. Кинилэри барыларын эбээлэрэ түмэр, алтыһыннарар, мунньар. Сэмнэ эбээ туһунан эттэхпинэ эбээ тохчахха ымнаҕас үтүө санаалаах эбээ эбээ быһыытынан дьэ үчүгэй баай киһи. Куруук ити маама этэрин курдук биһитини мунньар, аһатар, сөбүлүүр. Это ол кэлбэтэхпин хороҕор кыырар, биһи хороҕор хүтэ ол ыйдаан кэлбэппит үлэлии сылдьар дьоннор эллэҥмит суох буоллаа дии. Ол иһин эбэһээт кэлэн, чээ ким кэлэн хонун эрэ дии мин үлэбэр олордохпуна эрийэр. Тоҕо эбээ туһунан тахан кини үлэһит буолан буолуо дуу, эбээм курдук буолуом буолуо дии саныыбын мин. Эһээм эмиэ хоруккаттан үлэлиир үлэһит дьон буоланнар онно кинилэри баппытым буола диибин холобура. Аҕам эмиэ үлэһит баай этэ, где-то үлэлииллэр. Орук хапхоз саҕана бригадирдээннэр постоянно оттон тахабыттара. Кини механизатор этэ буллаани, эмиэ хаһаайыстыбаннан дьарыктаммыттара, элбэх сүөһүлэхтэр этэ. Дьэ, дьэ, ол иһин барда хатыыбын дьэ. Тоҕо дьиэ да тутуохпун хэптиэбиккэ дылы. Хатта бу үлэлээн стоматология арыйбытым. Ол дьоннорум ол көмөлөһөннөр ииннэбит курдук эмиэ сүбэлээн-амалаан кытаанах характердаах дьоннор диэххэ сөп. Бэйэм доннук кинилэри боппуппун баалаах диэххэ олох вперед баран иһэбин диэбит курдук. Бу сайын бары кыттыһан көмөлөөн пилорама ылан туруордулар. Кэми кытта тэбис-тэҥҥэ хаамсан, дьаһалы, тэрээһини биир сүбэннэн көмөлүүллэр. Дьиэтин уотун көрөбүт. Манна эргэ тутуугун бөҕөтө баартыны баартын көтөрө көтөрө кэбистибит пилорама туруоруннубут. Быйыл аймактар кыттыһаммыт пилорама ыллыбыт. Сиэн буолунай, хос сиэн буолунай билигин дьиэ уот диэхтэрэ иһин биир. Онно ол то көмөлөһө таарыйа бу бары кыттыһаммыт бу үчүгэй пилорамаламмыт бу устолуопкалыы сылдьабыт. Аан бастаан дьиэ туттарбар бу уһаайбаны көрөн бараммын дьэ манна туттар эбиппит диэн аҕам бу дьиэбин илиинэн суоран биэрбитэ. Тугунан сүгэннэн ону то биһи мин ол хороо бырааттарым хороор табаарыстарым көмөлөһөн көмөлөһөннөр бу дьиэни саас бала тутан испиппит. Ол тоҕо олоробут. 81 сыллаахха киирбитим бу дьиэҕэ. Ыраатта. Балайда. Өссө билигин да иһитэ тутулла илик диэххэ наада. Аныгылыы иһиэринэн. Аны ити оҕолорбор этэбин этэ аччыгый кыыспар туппутум архаа дьиэ. Ону Тэйһи туттун бу мин дьиэм сэбиэскэй былаас туга буллаайы символа буллаайы диибин. Сэбиэскэй былаас саҥа тутуллубута. Онон биһи сэбиэскэй былааска олорбут олорбут дьоннор сэбиэскэй былааһы туох да диэн сирбэппит. Үрдээх үлэ-хамнас тэрээһиннээхтик барар этэ. Ол да хаҕана. Оннук бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөөх биһи били туох уруурааҕа диэн тугу хайаабаппыт. Өйдөөбөппүт. Бэйэ-бэйэлэри тутуһан олорор үчүгэй буолла. Бу холобуру бу дьиэлэрбитин барытын бары саба түһэн бары биир бары бииргэ тутан Бу дьиэлэр бары оннук тутуллубуттар. Ыраах олорооччулар кэлэллэр ыарахан. Биир да киһини таһыттан наймыласпакка бэйэбит туппуппут бары. Бу дьиэбитин бары манна дьиэ туттан уже дьиэлэнэн-уоттанан бу сиэттэр, уолаттар эмиэ дьиэлэнэн-уоттанан олороллоругар бары бииргэ түмсэммит оннук бииргэ атын дьону хамыйан тутар игин сөбүлээбэппит бэйэбит бары бииргэ түмсэммит бэйэбит барытын оҥорон бэйэбит ол оннукка кини наар үөрэппит Аны туран буоллаҕына оҕолорбут биэстии алталыы оҕо маннык чэ быйыл биир саастаах биэс уол биэс биир саастаах биэс кыыс дьиэби курдук оннук тахсан иһэллэр аны бары оннук олох туохтууллар олох табаарыстаһаллар уолаттар игин бары вот ону мин санаабар оттон элбэх оҕолоох ыал дьиэ дьиэ иһинээҕи нууччалыы эттэххэ политиката олох атын буолар эбит дии саныыбын сопереживание диэн олох бу биһи семьяҕа олох туох диэхпиний дириҥник баар дии саныыбын уоннаттан биһи дьоннорбут дьоннорбутуттан оннук үөрэнэхпит кинилэр биһиэхэ ону биэрбиттэр ону биһиэхэ оннук биһитини иитэн таһаарбыттар Дьааканап аймах күүстээх үлэ кэннэ сынньаналларын, мустан үөрэллэрин-көтөллөрүн эмиэ сатыыр дьон. Бары саба түһэн көмөлүүллэрэ, бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөллөрө, өйөһөллөрө мантан эмиэ көстөр. Кыайыы хэттуан сылынан анаан оттон бу түмсүү курдук оҥордубут. Оҕолор, сиэннэр бары кэлэннэр. Уонна оҕолор чэ үксүлэрэ куоракка олороллор. Манна таҕыстылар да иһин биир манна бу эбээлэригэр кэлэ тураллар. Холобура, иһин биир көмөлөһө тураллар бу хотуоска көрүүтүгэр игин оннук чэ. Нуурка кэлэн олорор эбит. Бу кэллин да. Бу кэллин. Бу тэлгэһэҕэ оҕолор, сиэннэр, хос сиэннэр, аны билигин хос-хос сиэннэр ыраахтан-чугастан, куораттан, Хаҥаластан, хотуттан сайын аайы түмсэллэр. Бу сырыыга да эбээлэригэр талааннарын көрдөрдүлэр, ким туойар, ким ыллыыр, ким скрипкаҕа оонньуур. Айыыларгын ыҥырар буолаарый. Тунарахтыыр эрэ урсуннаах эрэ турукаалыыр эрэ дойдубар Ортобунаан эрэ куруданаан эрэ уһукпунаан эрэ дугунан Минэ хайдыыр эрэ миҥэ биҥ эрэ минньигэстиир эрэ биэбэйбин Тэгиликтиир эрэ сүрэҕим эрэ тэнэҕэйиҥ эрэ туойабын туойабын Курдук оҕолорбор наһаа махтанабын. Биирдэ абааһы көрөр оҕо суох. Бары үчүгэйбээтик олороллор. Туох ити хаамай баай буолбут ыалдьан өлөн хаалбыта. Ону ол армияттан ылан кэлбитэ буолуо дииллэр. Армия эрдэ ырыттаҕа дьэ, армия сылдьыбыта ырааттаҕа дьэ, отучча сыл буолла. Онтон ылбыта буолуо дииллэр. Хаан ыарыытыгар эмис баара-суоҕа ыйы кыайбатаҕа. Ыалдьан баран өлө хаалбыта. Туохтан элбэх сүөһү хаалбыта, ыннык элбэх сылгы хаалбыта. Иккиэйэҕин эрэ көрөллөр ону. Уонна ити кыргыттар улаатан дьиэ кэнники улаатан да көрсүһэллэр. Ити кыргыттар сүрдээх үлэһит кыргыттар. Отторун бэйэлэрэ кэбиһэллэр игин этэ. Ити кыргыттар. Наһаа үлэһиттэр. Ол маамалара да үлэһит, ол паапалара да ынырык буолла ити. Үскэ-түөккэ туран олох. Күн бүттэ, күн бүттэ диэн эрэйдээх наар инньэ диир. Күн бүттэ диэн тыллаах этэ. Эһиэхэ наһаа махтанабын дии бу кэлэн уһулбуккутугар дии учуоттаабыккытыгар бачча элбэх оҕолоох, бачча элбэх кэргэннээх диэн дьэ туох учуоттаан кэлбиккитигэр наһаа махтанабын олох. Олох Олох доруобай буолун, адьас дьоллоох буолуҥ, оҕолоргутун, сиэннэргитин, хос сиэннэргитин иҥин дьэ көрө мин курдук уһун үйэлэниҥ олох. Кыралыын улаханныын Эфиргэ көрсүөххэ Пока. Пока, Алик. Пока. Сүүс саханы төрүттээбит, мааны далбар, кэрэхсэбиллээх киһи. Оҕолоругар, сиэннэригэр, хос уонна хос-хос сиэттэригэр эрэллээх эркин, бастыҥ доҕор, суон дурда уонна хахха. Саха хорсун хоодуот дьахтара. Дыгын кэргэнэ Харытыай, Харитина Николаевна Дьяконова.